كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Фикъхул манхӀажи доьшуш, лийчар тӀедожош долу хӀуманаш дуьйцуш, аль-виладату бохучу метте хьакхаьчча вай. Аль-виладату бохуш дерг иза доьзалхо вар боху маьӀна ду цуьнан. Иштта лийчор тӀедожош долчу хӀуманашах ду аль-виладату, доьзалхо вар, доьзалхо охьавиллар боху маьӀна ду-кх цуьнан. Аль-виладату бохуш дерг, ва хӀия иза, виладат бохуш дерг довзийта шу хӀара, ва хӀия иза вадӀул хьамли, доьзалхо охьавиллар ду. Доьзалхо вар ду боху маьӀна ду цуьнан. Къад такунул вилада, тӀаккха иштта доьзалхо вар хуьлу, ва ла яӀкъубу хуружал валади дамун, доьзалхо дуьнен чу ваьлча, цунна тӀехь цӀий а ца догӀуш. Фа хьукмуха, цуьнан хьукма, и цӀий ца хилча, хьийнаизин оцу хенан чохь, хьукмул жанабати, жанабат санна хьукм ду цуьнан. Лийча а лийчина, ламаз, марха а, Къуръан дешар, ша долуш долу хӀуманаш хьанал ду-кх цуьнан хьокъехь лийчачхьана. ХӀунда аьлча, лианнал валада, хӀунда аьлча доьзалхо волун дела, мунӀакъидун, ша вехкавелла, гулвелла, мин маил маръати ва маир раджули, боьршацига, зудчуьнан хинах, оцу шина хинах, иза иштта кхоьллина волун дела. Ва ла яхталифу ал-хьукму махма ихталафа ал-хьамлул мавдуӀ. Хьукма иза башха-башха хуьлуш дац, хийцалуш дац, и охьавиллина волуш волу доьзалхо, тӀаккха и муха а валахь а. Махма ихталафа ал-хьамлул мавдуӀ ав тарикъату вадӀихи, я и охьавиллар некъ. Масалан, и оцу доьзалхочуьнан хан кӀезиг елахь я лакхара елахь, муьлххача агӀор башха лаьцна, муьлххача новкъаца иза дуьнен чу валар хиллехь а, хьукм цхьаъ ду цуьнан. Ва иза аӀкъаба хуружал валади дамун, доьзалхо винчул тӀаьхьа цӀий диича, ва хӀувал гӀалиб, иза дукхах долчу хьолахь дерг ду, суммия нифасан, нифас олу цунах. Доьзалхо винчул тӀаьхьа долуш долчу цӀийнах нифас олу, ва таӀаллакъат бихӀи ахькамун, оцу хьолаца цунах ахькамаш ду хотталуш, илайка баянуха, хьуна ду хьуна уьш билгалдар, уьш хьуна билгалдо боху цо, хӀинца билгалдо волхӀара. Ан-нифасу бохуш дерг, маӀнаху, цуьнан маьӀна, ан-нифасу, нифасу бохуш дерг, лугӀатан, Ӏарби маттахь, ал-виладату, доьзалхо вар боху маьӀна ду цуьнан, ва шарӀан, шариӀатехь, нифас сенах олу аьлча, ад-дамул хариджу Ӏакъибал вилада, бер динчул тӀаьхьа догӀуш долчу цӀийнах олуш ду иза. Ва суммия нифасан, цунах нифас хӀунда аьлла аьлча оцу цӀийнах, лианнаху, и долун дела, яхруджу, арадолуш, догӀуш, Ӏакъиба хуруджин нафс, нафс, адам, адама иза арадаьллачул тӀаьхьа, иза и цӀий юха цул тӀаьхьа и арадолуш долу дела. Ва юкъалу, олу, лил маръати, тӀаккха и нифас цӀий шена долчу зудчух нуфаса олу боху. Вад-даму ллази яхруджу аснаъа ат-тӀалкъи. Вад-даму ллази, и цӀий, яхруджу, ша догӀуш хила долу, аснаъа ат-тӀалкъи, бер деш хуьлуш долу оцу лазаршна, оцу хенахь бер деш хуьлуш йолу лазарш, бер дуьнен чу дали, и бер хила хан тӀекхаьчча хуьлуш долу оцу лазарш, оцу хен чохь хуьлуш долу цӀий, ав маӀа хуруджил валад, масалан, и доьзалхо араваларца цхьаьна хуьлуш долу цӀий, ла юӀтабару даму нифас, нифас цӀий лорар дац иза боху. ХӀунда аьлча литакъаддумихи Ӏала хуруджил валад, и цӀий хьалха даьлла дела, и доьзал аравалале хьалха и цӀий даьлла долу дела. ХӀунда аьлча вай нифас хӀун ду аьлча, доьзал охьавиллинчул тӀаьхьа, доьзалхо винчул тӀаьхьа догӀуш долу цӀий ду элира вай. Амма доьзалхо, масалан, хила хан хьан тӀекхаьчча, цунах хуьлуш долу лазарш долчу заман чохь, я и доьзалхо дуьнен чу волучу заман чохь и ваьлла валале хуьлуш долу цӀийш, иза нифас цӀий хир дац боху. ХӀунда аьлча, литакъаддумихи Ӏала хуруджил валад, и доьзалал хьалха и цӀий даьлла дела. Бал юӀтабару даму фасадин, цхьа доьхна цӀий лорур ду иза боху. وعلى ذلك, оцунна тӀедоьгӀча, تجب الصلاة أثناء الطلق, ламаз важиб ду, и бер деш лазарш хуьлучу оцу заман чохь а, бер дан хан тӀекхаьчча, и лазарш хуьлуш долчу оцу заман чохь а, ламаз дар важиб ду, ولو رأت الدم, цунна цӀийгахь а. وإذا لم تتمكن من الصلاة, амма цуьнан ламаз дан ницкъ ца кхачахь, وجب قضاؤها, тӀаккха ша и дитина долуш долу ламаз цо доькъуш кхочуш дан деза боху цо. مدته, хӀинца оцу нифаса, оцу нифас цӀий, цуьнан хан йийца валар, срок. وأقل مدة النفاس لحظة. Оцу нифасе уггаре лахара йолуш йолу хан, зама, срок, иза لحظة, цхьа мгновение ю боху, кӀезиг йолуш, бӀаьрганегӀар туху хан, цхьа лахара хан ю иза боху цо. وقد يمتد أياما, деношкахь цкъа-цкъа яхха а ло и хан боху. وغالبه, цуьнан дукхах долчу хьолахь, и нифас цӀий мел летта аьлча, 40 يوما, 40 дийнахь летта иза. وأكثره, цкъа-цкъа, масалан, цуьнан уггаре лакхара йолуш йолу хан, 60, 60 де ду. فما زاد عليها, цул совдаьлларг, оцу 60 дийнал совдаьлларг. Масалан, зудчо доьзалхо вина, тӀаккха цул тӀаьхьа, масалан, цуьнан цӀий далахь, иза 60 дийнал совдалахь, масалан, 61 де, ши де я пхи де, оцу 60 дийнал совдаьлларг, иза, فهو استحاضة, иза истихьазат, вай хьалха истихьазат дуьйцучохь дийцира, цамгар цӀий ду иза, нифас цӀий дац, я хьайзан цӀий дац иза, цамгар цӀий хир ду. والأصل في هذا, асл, тӀаккха бух мичара бу хӀокху хӀумангахь аьлча, тӀаккха الاستقراء, таллар ду боху цо. Исследование яр а, иштта, масалан, иштта ду иза боху цо. كما علمت, хьуна ма хаъара, في مدة الحيض, масалан, хьайзан хан, цуьнан дукхах долу хьал ворхӀ де дуй, уггаре дукхахнарг 15 де дуй, уггар лахарнарг де-буьйса дуй, мичара хиъна аьлча, масалан, талларца, гарца иштта хиъна ду иза боху цо. ما يحرم بالنفاس, оцу нифас цӀийца хьарам хӀун хуьлуш ду адаман, зудчунна, أجمع العلماء, Ӏеламнах берт бахана, على أن النفاس كالحيض, и нифас цӀий хьайзанга тера ду, في جميع أحكامه, цуьнан деррига а ахькамашкахь хьайзана хьукм ду-кх цуьнан. Ламаз дан ца магарехь, Къуръан хьаэца ца магарехь, дешар ца магарехь, цӀийнда, цунна жимаӀ дан герга ваха ца магарехь, массо а агӀор. رؤية الدم حال الحمل, масалан, зуда доьзалхочунах йолуш хенахь цунна цӀийгар. إذا رأت الحامل دما, доьзалхочунах йолчу зудчунна цӀий гича. وبلغت مدته أقل مدة الحيض, оцу цӀийнан хан хьайзан уггаре лахарчу хене кхачахь, وهي يوم وليلة, дей-буьйсий ду-кх иза. Масалан, ولم يتجاوز أكثر مدة الحيض, я хьайзан уггаре лакхарчу хенал иза тӀех ца далахь, ца ялахь и хан, وهي 15 يوما, 15 де ду иза, بلياليها, буьйсанашца. اعتبر هذا الدم حيضا على الأظهر. ШафиӀи мазхӀабехь долу захӀир долчунна тӀедоьгӀча, иза хьайзан цӀий лорар ду боху. Масалан, доьзалхочунах йолчунна, масалан, дийнахь-буса цӀий гина-кх, я, масалан, цӀий гина цунна, цӀий дина цунна, иза 15 дийнал, 15 бусал тӀех ца даьллехь, иза хьайза цӀий лорар ду боху. ТӀаккха иштта болх хилча, فتدع الصلاة والصوم, цо ламаз дуьтур ду, марха дуьтур ду, وكل ما يحرم على الحائض, хьайз долчун хьарам, дан хьарам мел долуш долу хӀума дуьтур ду-кх цо. Къуръан дешар, Къуръанах куьг Ӏоттар, тӀаваф хуьлу иза, цӀийнда жимаӀ дожор далахь а, и санна долуш долу. أما إذا كان الدم الذي رأته أقل من مدة الحيض, цунна гина долуш долу цӀий хьайза хенал кӀезиг далахь, дей-буьйсий и кхочуш дацахь, أو أكثر من مدة أكثره, масалан, я 15 дийнал сов и далахь, اعتبر الأقل والزائد, масалан, дийнахь литтина цӀий цхьана хьолахь, я 15 дийнал бусал сов даьлла иза, اعتبر الأقل, и кӀезиг хилларг а, والزائد, иза оцу дукхах йолчу хенал сов даьлларг а лорар ду, دم استحاضة, цамгар цӀий лорар ду, وأخذ حكمه من حيث الصلاة وغيرها. ТӀаккха истихьазат хилча, вай ма-аллара, хӀора ламазан ламаз оьцуш, масалан, ламаз дийр ду цо, я ламаз доцуш долу кхин Ӏибадаташ дийр ду цо аьлла. وقيل, аьлла, الدم الذي تراه المرأة الحامل, доьзалхочунах йолчу зудчунна гуш долу цӀий, يعتبر دم استحاضة, истихьадат цӀий лорур ду иза аьлла, مطلقا, массо а хенахь. كيف كان, и муха далахь а, وليس دم حيض, хьайз цӀий дац иза. ХӀунда аьлча, لأن الحمل, и доьзалхо волун дела, يسد مخرج الحيض, хьайз цӀий догӀуш йолу и меттиг, и бертиг дӀакъовлаш, وهذا الغالب الأكثر, иза дукхах долчу хьелехь долуш дерг ду. وحيض المرأة أثناء الحمل, зудчун хьайз, и доьзалхочунах йолуш хенахь, إن لم يكن ممتنعا, иза духкхеташ дац ца хиллехь бохург ду иза, невозможный дацахь а, فهو نادر جدا, чӀогӀа наггахь хуьлуш хӀума ду иза, чӀогӀа редкий, редкий, очень редкий случай боху маьӀна ду цуьнан. مدة الحمل, масалан, зуда доьзалхочунах йолуш, масалан, хуьлуш йолу хан, мел хенан чохь доьзалхочунах йолуш зуда лаьтта. أقلها, я цуьнан уггаре лахара, уггар кӀезиг йолуш йолу хан, وأقل مدة الحمل 6 أشهر. Уггаре лахара йолуш йолу хан, уггар кӀезиг йолуш йолу хан, зуда доьзалхочунах йолуш, ялх бутт бу, أخذا من الآيتين الكريمتين, сий долчу Къуръан аятера хьаэцна ду иза боху цо. И шиъ, قوله تعالى, Делан дош ду, أستعيذ بالله, وحمله وفصاله 30 شهرا. Иза кийрахь лелорна а, вакхорах къасторна а хан а 30 бутт бу аьлла Дала. Доьзалхо кийрахь лелорна хан а, вакхорах ваккхарна хан а 30 бутт бу аьлла. Цхьа аят ду, Суратул Ахькъаф, 15-чу аят чохь. وقوله تعالى, Делан дош ду шозлагӀнаг, وفصاله في عامين аьлла. Иза воккхачара ваккхар шина шар чохь хир ду аьлла. Сурат Лукъман чохь, 14-чу аят чохь. أي فطامه عن الرضاع, воккхачара и ваккхар ши шо кхаьчча хир ду аьлла. ТӀаккха ши шо 25 бутт хуьлу, тӀаккха юха ялх бутт тӀетоьхча 30 бутт хуьлу-кх цунах. ХӀунда аьлча хьалхарчу аят чохь и кийрахь, тӀаккха иза кийрахь лелорна а, вакхарх къасторна а хан 30 бутт ю элира-кх цо. ТӀаккха 30 бутт, хӀокху шозлагӀчу аятехь и вакхорах ваккхарна, ваккхар ву шина шар чохь аьлла ду. ТӀаккха ши шо 25 бутт бу, тӀаккха ялх бутт тӀетоьхча 30 бутт хуьлу иза. فإذا كانت مدة مجموع الحمل والرضاع 30 شهرا. Ерриг, масалан, доьзалхо кийрахь лелор а, и вакхор а ерриг хан 30 бутт хилча, وكانت مدة الرضاع وحده عامين, тӀаккха вакхор хан ша иза ши шо а хилча, كانت مدة الحمل 6 أشهر, тӀаккха كانت مدة الحمل 6 أشهر, тӀаккха вакхо кийрахь лелош йолу хан иза ялх бутт хир ю боху. وهي أقل مدة, и уггаре лахара хан ю. فإذا جاءت المرأة بولد, тӀаккха зудчо охьавиллича, цо вича доьзалхо, بعد الزواج, маре яханчул тӀаьхьа, بأقل من 6 أشهر, ялх баттал кӀезиг хенан чохь, وهو حي, дийна а волуш иза, لا يثبت نسبه, цуьнан тайпа иза, لأبيه, цуьнан дега, цуьнан цӀийнан дега вуьллур вац иза боху. Масалан, зуда маре яхана, маре яхана ялх бутт балале, дийна а волуша, масалан, доьзалхо ву-кх цо. ТӀаккха и доьзалхо оцу цӀийнан дена, цу цӀийнан дега вуьллур вац иза боху. غالبها, масалан, дукхах долуш долу хьал зуда доьзалхочунах хуьлуш, иза وغالب مدة الحمل, зуда доьзалхочунах йолуш йолу дукхах долчу хьелехь хуьлуш йолу хан, 9 أشهر, исс бутт бу, أخذا من واقع الحال, иза мичара ду аьлча, хьолера хьаэцна ду иза боху. Да, нахана юкъахь лелаш долчуьнгара хьаэцна. فإن عامة النساء, хӀунда аьлча дукхах болуш болу зударий, يلدن, цара бо, доьзал бо цара, بعد بدء الحمل, уьш доьзалхочунах хьаьрчанчул тӀаьхьа, ب9 أشهر, исс бутт баьлча. أو يزيد على ذلك أياما, я масех де сов долу, أو يزيد على ذلك, я оцул сов долу, أياما قليلة, أياما قليلة, цхьа кӀеззиг денош, أو ينقص, я эша а оьшу боху. أكثرها, масалан, лахара элира вай, уггар яьлла лахара срок зуда доьзалхочунах йолуш, иза ялх бутт бу. Уггар яьлла лакхарниг мел ю аьлча, وأكثر مدة الحمل, зуда доьзалхочунах хуьлуш йолу хан уггар яьлла дукха ерг عند الشافعي гергахь, رحمه الله, АллахӀ къинхетам бойла цунах, 4 سنين, 4 шо ду аьлла. وهي مدة, иза зама ю, хан ю, إن لم تكن ممتنعة, масалан, иза хила тар ца луш, иза дацахь а, масалан, إن لم تكن, и дацахь а, ممتنعة, ша духкхеташ, невозможный, как бы, и дацахь а, فهي نادرة, чӀогӀа наггахь хӀума ду иза боху, чӀогӀа редкий ду боху цо, نادرة للغاية, чӀогӀа крайне редкий хӀума ду иза боху цо. ولكنها, хӀетте иза تقع, дужу боху цо, وقد وقعت بالفعل, дожа а доьжна, цӀа нисделла и, وعلى وقوعها, и дожарна тӀехь, بنى الشافعي رحمه الله قوله, оцу имам ШафиӀис цу тӀе а доьгӀна шен дош боху. Иза лийчар тӀедожош долу хӀуманаш вай дуьйцуш, хьалхарниг жанабат хьахийра вай, шозлагӀниг хьайда, тӀаккха хӀара кхозлагӀниг, хӀара доьзалхо вар, хӀара кхозлагӀниг дара. Дала шен къинхетам бойла вайх, Дала тавфикъ лойла вайна. Делахь а, тӀаккха хӀара буха диснарг доьазалгӀа долуш долу хӀума, иза тӀаккха шена къаьстина дарс дала и доцу дела, тӀаккха хӀара кхунах тоьхна хьахор ду вай, иза الموت ду, валар ду, доьазалгӀаниг, тӀаккха лийчар важиб дина тӀедожош долчу хӀуманашха иза валар ду. Велла волуш волу саг, иза лийчавар, цунна тӀера и фарз хи даккхар дийна болчарна тӀехь важиб ду-кх иза, фарз кифаи ду-кх иза. إذا مات المسلم, бусулба саг велча боху, وجب على المسلمين, бусулба нахана тӀехь важиб ду تغسيله, иза лийчавар. وهو واجب كفائي, иза кифаи важиб ду элира кху, цхьаболчара и дича, кхечарех къа ца леташ. إذا قام به البعض, и лийчаварца цхьаберш дӀахӀиттича, من أقربائه, цуьнан гергарчу нахах, أو غيرهم, я уьш боцчарех, سقط الطلب, и лахар, и лийчаве аьлла лахар, иза тӀера дужу, عن الآخرين, тӀаккха оцу вукхарех. Царна тӀера и амар дӀадолу, и лийчаве аьлла долуш долу цаьргара и лахар. وإذا لم يقم به أحد, цхьаммо и ца лийчича, أثم الجميع, берригаш къилла эгуш, массарна а къа хуьлу. وتجب نية الغسل على الغاسل. ТӀаккха важиб ду боху лийчор ният лийчош волчун, и дакъа лийчош волчун, цо ният дар важиб ду боху, масала. Ас ният ди хӀокху дакъан тӀера фарз хи даккха аьлла, иштта и ният шен дагахь долуша, иштта и ният важиб ду боху цо. هذا في غير الشهيد, шахид воцчуьнгахь ду иза боху. أما الشهيد, шахид, فإنه لا يغسل, и лийчор вац боху. وسيأتي تفصيل أحكام الميت في بحث الجنائز. ТӀаккха хьала веллачуьнга ахкамаш дуьйцучу меттехь, къаьсттина, детально, веллачуьнга ахкамаш иза тӀе хьадогӀур ду боху. ودليل وجوب غسل الميت, велла саг лийчор важиб хиларна делил, ما رواه ابن عباس, дийцинарг ду, رضي الله عنهما, АллахӀ реза хуьлийла цу шиннина, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано элира аьлла. قال, цо элира аьлла, في المحرم, ихьрам дихкина хилла волуш волчу стеган хьокъехь, الذي, и вари, وقصته ناقته, шен эмкало чу а кхоьссина, шен ворта кагъелла, иштта валар нисделла хилла-кх и саг. Пайхамара аьллера, عليه الصلاة والسلام: اغسلوه, аша иза лийчаве, بماء, хица, وسدر, сидраца, иза цхьана дитта патар ду, иза саба санна, оцу шина хӀуманца. ТӀаккха иштта хаза хьожа хӀума цунах гена яккхалаш, тӀаккха цуьнан корта ма хьулбе аьлла пайхамара, عليه الصلاة والسلام, кхана догӀучу къематдийнахь талбият деш волуш гӀаттор ву шуна иза аьлла. Ихьрам, хьаьжан ихьрам дихкина волуша, тӀеман кӀелтӀера чу а ваьжа, валар нисделла хилла цуьнан. Равахул Бухарис дийцина иза, ва Муслимс дийцина иза. Ва къасатху бохург, раматху боху маьӀна ду, цо чукхоьссина боху маьӀна ду иза. Ва дасат Ӏунукъаху, тӀаккха ва дасат Ӏунукъаху, цо цуьнан тӀаккха ворта кага а йина боху ду. ХӀокху тӀехь лийчар ваджиб деш долу, тӀаккха хьалавехьанца вай хьахийна хилла долуш долу, тӀаккха и диъ хӀума чекхдели, хьалхарниг жанабат дара, шолгӀаниг хьайд дара, кхоалгӀаниг виладат дара, доьзалхо вар, доьазалгӀаниг валар дара. ХӀара диъ хӀума тӀедеана волуш волу саг, тӀаккха вай охьахийна долуш долу, оцу стагана тӀехь лийчар ваджиб ду, кхидӀа дерш лийчар суннат долуш хӀуманаш ду. И суннат, и лийчар, суннат долуш долу лийчар, Дала мукъалахь, вай цу тӀе хӀинца дӀакхаьчча, ал-гӀуслул мандубу, тӀаккха суннат долуш долу лийчар бохуш метте. Дала мукъалахь, вай дийна дисахь, иза тӀедогӀуш дарсехь охьадоьшур ду вай. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى وتقى وعفافا وغنى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.